Sekarang kita ingin melakukan terapi warna untuk batuk, pilek, dan demam ya, akibat serangan virus. Nah, gimana caranya? Ya, kita lakukan pertama adalah ini tengah-tengahnya kita warnai dengan warna kuning ya. Jadi warna kuning, nah ini di sini. Jadi ini kuning ya. Nah, kuning ya Bapak Ibu ya, kuning, pakai kuning. Kemudian yang kedua di sini ya, titik ini. Nah, ini kita juga kuning, kita kuatkan ya. Kemudian yang ketiga di sini. Jadi untuk virusnya kita lemahkan, kita batasi juga dengan warna kuning. Nah, ini kita lakukan berulang kali sampai benar-benar kita merasa fit dan sembuh ya. Nah, terapi ini lakukan terus ya. Begitu kita ngerasa ada batuk, ada kemudian demam, kemudian juga kita tahu ada serangan virus, maka titik pertamanya ini dengan warna kuning, yang kedua di sini, yang ketiga di sini.